Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob, zoo siab kawg nkaus hnub no yog hnub 14 lossis vas thib 4 lub 12 hlis ntuj 2021. Kuv tseem muaj lub sij hawm lossis rov qab tuaj ntsib peb tsoom niam txiv kwv tij neej tsa nyob rau saum huab saum cua mas zoo siab kawg nkaus li. Nej puas muaj coob leej ntau tug, cov uas tsis paub ntaub tsis paub ntawv, cov ua niam ua txiv, ho sau ntawv lossis hu Facebook tuaj rau kuv hais tias ua cas tsis pom kuv los mus tshaj tawm xov xwm kab mob COVID-19 nyob rau hauv Nyab Laj teb pub rau nej tau mloog thiab tau paub hais lus Hmoob rau nej tau paub hais tias tus kab mob COVID-19 no nce li cas thiab nqes li cas lawm, pub rau nej tau mloog ua kev lom zem rau lub sij hawm ntawm no. Yog li ntawd kuv yuav tsis pub nkim sij hawm, kuv yuav los mus tshaj tawm cov xov xwm raws li uas tuam txhab xov xwm saib xyuas COVID-19 nyob rau hauv Nyab Laj teb. Kuv yuav muab los mus ua lus Hmoob rau peb ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa tshwj xeeb yog cov nyob rau hauv teb chaws Nyab Laj, nyob rau toj roob hauv pes tsis paub ntaub tsis paub ntawv thiab tsis paub lus, kom nej paub hais tias tus kab mob COVID-19 no nce thiab nqes li cas. Thiab kuv yuav ua lus Hmoob los mus tshaj tawm qhia rau peb kwv tij neej tsa mus nyob qhov txhia qhov chaw thoob plaws hauv lub ntiaj teb no paub hais tias hauv teb chaws Nyab Laj ne, kab mob COVID-19 nce li cas thiab nqes li cas. Kuv yuav tsis los mus tshaj tawm qhia rau nej hais tias lub xeev no lub xeev no mob li cas lossis lub xeev tod lub xeev pem mob li cas. Kuv yuav hais ib hnub hais tias mob npaum li cas pub rau nej tau kawm thiab tau mloog ua kev lom zem rau lub sij hawm ntawm no. Peb los mus mloog ua ke. Nyob rau hnub 11 uas dhau tag los lossis vas thib 11 lub 12 hlis xyoo 2020 no dhau los, xov xwm nthuav tawm hauv teb chaws Nyab Laj lossis lub tuam txhab uas saib xyuas kab mob COVID-19 hauv teb chaws Nyab Laj tau tshaj tawm hais tias mob txog li uas 16,141 leej tuaj ib hnub. 16,141 leej tuaj ib hnub, tib hnub tshiab nkaus xwb. Tib hnub mob cov tshiab nkaus xwb yog hnub 11 nkaus xwb, mob txog li uas 16,141 leej, mas yog ib qho uas nce loj kawg nkaus niam txiv kwv tij neej tsa. Tib hnub nkaus mob npaum li ntawd, peb cov kwv tij Hmoob peb nyob rau toj roob hauv pes lossis peb cov niam cov txiv nyob rau toj roob hauv pes, peb tsis pom tus kab mob no mob lossis peb tsis paub hais tias mob luaj npaum li cas, tiam sis luag xov xwm lossis lub koom haum lossis lub tuam txhab soj ntsuam kab mob COVID-19 no tau tshaj tawm hais tias hnub 11 mob npaum li no. Ua li ntawd peb yuav los mus saib rau hnub 12 ne, hnub 12 mob npaum li cas, ntau tshaj qhov no lossis nqes tshaj qhov no. Hnub 12 lossis vas thib 12 lub 12 hlis 2021, tuam txhab xov xwm tshaj tawm kab mob COVID-19 rov qab los mus qhia hais tias mob txog li uas 14,638 leej. Yog li peb muab suav li uas hnub 11 lossis vas thib 11 los txog vas thib 12 lossis hnub 12 ntawm no, tus kab mob nqes lawm. Qhia rau peb niam txiv kwv tij neej tsa paub hais tias tus kab mob nqes hnub 12 lossis vas thib 12 ces mob yog 14,638 leej lawm xwb. Mas ua tib zoo xyuas, mas nws nqes li uas tsib rau pua leej lawm. Mas peb yuav los mus xyuas lossis rov qab los mus saib xov xwm rau hnub 13 saib tus kab mob no mob luaj li cas. Nyob rau hnub 13 lossis vas thib 13 ntawd lub 12 hlis 2021, tuam txhab xov xwm saib xyuas kab mob COVID-19 hauv teb chaws Nyab Laj tau tshaj tawm hais tias rov qab mob 15,377 leej. Yog li ntawd peb los mus xyuas nyob rau hnub 12 lossis vas thib 12 los mus txog vas thib 13 lossis hnub 13 ntawd rov qab nce lawm. rov qab nce tuaj lawm. Peb pom tau hais tias nce li uas tsib rau puas leej tuaj lawm thiab. Mas tus kab mob no thov qhia rau peb ib tsoom niam ib tsoom txiv, cov uas tsis paub ntaub tsis paub lug, tsis paub mus xyuas xov xwm, qhia rau nej tias lub sij hawm uas ntuj no 11 12 lub ib hlis ntawm no yog lub sij hawm uas no, tus kab mob no nce rau lub sij hawm uas no loj kawg nkaus. Thiab muab hais, tus kab mob no nyob rau hauv peb teb chaws Nyab Laj ntawm no, ib hnub nce txog li 13 plaub txhiab, 15 txhiab, 16 txhiab leej tuaj ib hnub, yog ib qho uas deb nrawm lossis yog ib qho uas txaus ntshai kawg nkaus. Vim yog ib hnub nkaus mob luaj npaum li no, mas qhia rau tsoom niam txiv kwv tij neej tsa hais tias cov no tsis yog kuv hais, yog xov xwm. Xov xwm lossis lus Nyab Laj hais tias yog Bộ Y tế, Bộ Y tế los mus tshaj tawm lossis lub koom haum uas kho kab mob kev nkeeg nyob rau hauv teb chaws Nyab Laj no mus tshaj tawm hais tias ib hnub mob npaum li ntawd. Mas vam thiab cia siab hais tias peb niam txiv kwv tij neej tsa peb yuav ntsib txoj kev noj qab nyob zoo. Kuv yuav tos peb hnub plaub hnub ntej kuv yuav li mam rov qab los mus tshaj tawm ib zaug kab mob COVID-19 lossis xov xwm COVID-19 rau saum kuv tshooj YouTube ntawm no tuaj pub rau peb ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa. Lub sij hawm no lossis hnub no yog hnub 14 lawm, kuv los mus tshaj rau hnub 11 los mus txog rau hnub 13 xwb. Yog li ntawd hnub 14 ntawm no yuav yog hnub no thaum tsaus ntuj lawv thiaj li tawm tuaj lossis lawv thiaj li tso cov xov xwm tuaj, ces yuav txog hnub 17 18 ntawd kuv mam rov qab los mus tshaj xov xwm COVID-19 pub rau peb sawv daws tau paub. Yog li ntawd peb yuav tsum tau ceev faj, peb mus qhov twg peb yuav tsum tau ceev faj looj qhov ncauj qhov ntswg thiab ceev faj peb tus kheej, vim niaj hnub nim no lossis lub sij hawm no yog lub sij hawm no thiab lub sij hawm uas kab mob COVID-19 kev loj kawg nkaus. Nej muaj coob leej, nqe thib ob kuv los mus tham me ntsis, nej muaj coob leej hais tias kuv twb txhaj tshuaj koob thib ob lawm ne, ua li puas kis tau Pheej Hmoo xeem Yaj lossis tub Hmoob Pheej Hmoo xeem Yaj. Kuv los mus teb rau koj tus ua niam lossis ua txiv, ua kwv ua tij, kom nws paub hais tias txhaj tshuaj COVID-19 lossis koj twb txhaj lossis twb ntaus tseeb lawm. Feem coob peb nyob rau teb chaws Nyab Laj ces peb hais tias ntaus tseeb kom nej sawv daws paub meej qhov no. Ho lwm teb chaws lawv hais tias txhaj tshuaj lossis hno koob tshuaj. Nws muaj ob peb lo lus Hmoob rau qhov peb yog Hmoob kiag los peb twb paub tsis tag peb cov lus, yog li kuv los mus tham txog nqe no. Nej muaj ntau tug lossis koj tau nug kuv hais tias ua li kuv twb txhaj tshuaj lawm, kuv mus rau hauv nroog loj, mus rau kiab, mus rau khw lawm, mus rau tej qhov uas muaj neeg coob coob, kuv puas yuav kis tau tus COVID-19 no lawm? Kuv teb rau koj, muaj peev xwm kis tau. Cov tshuaj uas los mus hno tiv thaiv ntawm no, tej nom tej tswv lossis cov tub soj ntsuam, tub txawj tub ntse soj ntsuam, lossis cov doctor cov lawyer uas los mus soj ntsuam tus kab mob, peb nyob rau hauv no peb hais tias tiến sĩ. Lawv cov tiến sĩ lossis cov doctor lawyer los mus soj ntsuam tus kab mob COVID-19 ntawm no, koj txhaj tshuaj koob ib los mus txog rau koob ob lossis koj twb ntaus koob ib los mus rau koob ob lawm los koj tseem muaj feem los mus kis tau tus kab mob ntawd. Tiam sis koj kis, yog koj txhaj tshuaj koob thib ob lawm koj los mus kis, ces yog ib qho uas koj muaj cov tshuaj lossis cov tshuaj nyob rau hauv koj lub nruab nrog cev ntawd tseem los mus tiv thaiv tau thiab koj raug sib zog no na. Qhia rau tsoom niam txiv li ntawd, muaj feem kis tau, tsis yog tias txhaj tag lossis ntaus tag es koj mus ces yuav kis tsis tau. Koj muaj feem kis tau, tiam sis muaj cov tshuaj los mus tiv thaiv rau hauv koj lawm ces koj ho mob yau zog thiab yooj yim kho es tuag tsis taug. Mas kuv teb nqe no pub rau peb tsoom niam txiv kwv tij neej tsa uas nej nug rau kuv hais tias ua li txhaj lawm lossis kuv twb ntaus tseeb lawm, twb txhaj tshuaj lawm, ua li kuv puas ntshai tus kab mob COVID-19? Kuv hais tias ntshai. Qee tsav koj lub cev muaj mob muaj nkeeg, qee tsam koj lub cev tsis zoo lawm, ces cov tshuaj no tsis los mus ua hauj lwm rau koj lub cev lossis tiv thaiv tsis tau lawm, koj muaj feem yuav mus kis thiab loj kawg nkaus. Tiam sis yog koj ntaus lossis hais tias koj lub cev no muaj zog khov kho, ces yuav kov yeej tus COVID-19 thiab COVID-19 los lawm los yuav tsis raug peb tsawg. Piv txwv kuv yuav muaj piv txwv me ntsis rau peb tsoom niam txiv kwv tij neej tsa nyob hauv teb chaws Nyab Laj thiab lwm lub teb chaws. Nyob rau teb chaws Amelikas kuv pom tau tias feem coob kawg nkaus tsis kam los mus ntaus lossis tsis kam mus txhaj tshuaj. 100 feem pua tsuas yog txhaj li uas 40 feem pua xwb, muaj li uas 60 feem pua tsis kam los mus txhaj tshuaj. Tiam sis vim muaj ob pab nom tswv, ib pab ces yuav kom pej xeem txhaj cov tshuaj ntawd, ib pab ho tsis kam txhaj. Tsis zoo li peb nyob cov teb chaws kooj sam na ces muaj tib paab nom tib paab tswv, muaj tib paab nom tib paab tswv lawm xwb. Lwm lub teb chaws lossis teb chaws Amelikas mas muaj paab ub paab no, tiam sis mas nyob rau hauv teb chaws Amelikas peb pom tau ob paab nom tswv loj kawg sib txig xib luag. Niaj hnub no tsis haum thiab, mas sawv daws kuj tsis txhaj. Zoo siab kawg nkaus hauv peb teb chaws Nyab Laj no, peb txhaj 100 feem pua peb txhaj li 80 feem pua lawm xwb, tshuav li uas 20 feem pua tsis tau txhaj. Cov tsis tau txhaj yog li cas? Laus mus txhaj tsis tau, thiab hais me nyuam tuaj hauv plab, thiab muaj mob muaj nkeeg, mob ntshav siab, ntshav qab zib thiab mob lwm yam, tsis txhaj. Tsis li peb kwv tij neej tsa Hmoob Nyab Laj peb txhaj tag. Yog li ntawd, koj tus ua niam ua txiv thiab ua phooj ua ywg ua nkauj ua muam los mus rau ua kwv ua tij, me tub me nyuam, koj txhaj tag lawm los tseem ntshai thiab. Tus kab mob no tsis xaiv leej twg ntsej muag, raug txhua tus tib si. Tiam sis feem coob peb kwv tij neej tsa Hmoob, cov Hmoob Nyab Laj nyob rau toj roob hauv pes, mus ua ib lub zog ib lub zog rau pem ua lawm, peb tsis koom nrog mab nrog suav, tsis mus xyaw leej twg. Yog li ntawd peb yuav tsum tau ceev faj peb lub zej lub zog, kom txhob pub kab mob COVID-19 nkag tuaj txog, thiab koj ceev faj koj tus kheej kom COVID-19 no tuaj nkag tsis tau koj tus kheej, yuav tsum tau tiv thaiv. Tus COVID-19 no thiab peb zoo li ib ntsuj rog, yog koj ntaus tsis yeej ces luag yuav tua tod lossis tus COVID no yuav tua tuaj raug koj. Koj yuav tsum tau tiv thaiv, hnav daim hlau zoo li cov tub rog los mus tiv thaiv koj lub hauv siab. Mas hais rau tsoom niam txiv kwv tij neej tsa li ntawd, zoo siab uas hnub no kuv muab cov xov xwm COVID-19 nyob rau hauv teb chaws Nyab Laj no los mus tshaj tawm pub rau peb tsoom niam txiv kwv tij neej tsa paub li no xwb. Vam thiab cia siab hais tias peb yuav sib ntsib dua lwm zaug es sawv daws nyob zoo.